Si. Esaki ta un evento ja, basta, basta nobo pa Respetami. Un Soño pa Aruba ta un campaña inicia door Marceline Pascal y Miguel Aceros, cu ambos ta studiante di Social Work and Development na Universidad di Aruba. Nan a pensa, mirando e color blauw, color di prevencion di abuso di mucha, e ora nan a bisa, "Ok, how about nos ta invita e comunidad henter, especialmente scol y organisacion nan bisti na blauw e dia aki, y nos ta ofrece eigenlijk tambe, haci un tiki mas challenging pa bin cu premio erbij." Dus nan a acerca diferente lugar, por ehempel Gloria, na Philips Animal Garden, por ehempel, y tambe Subway y Picobello, tambe AIB Bank. Dus nan tur a coopera pa bin cu premio nan, pa asina nos ofrece nan cu gana. Pero e cos mas importante tambe dia aki ta pa e comunidad vocifera pakico eigenlijk nan ta proteccion di mucha asina importante. Y pesey tambe Un Soño pa Aruba, e nomber ta hopi metaforico, sobre nos tur kier na final di dia pa mucha nan lanta den un ambiente sigur, cu ban bisa nan no mester tin miedo, nan por lanta contento y nan bienestar tambe ta wordo salvaguardia. Eigenlijk dia 21 e ora tur scol, tur klas cu ta desea di participa, mi ta bisa scol, pero mi kiermen tambe centro di cuido, boso nan por invita di antemano e ora e mucha nan, dus bisa nan mayornan, laga mucha nan bin bisti na blauw, e ora klas por saca un portret hunto cu un mensahe positivo pakico proteccion di mucha ta importante pa boso. Boso ta manda portret aki na 564 0270, cual ta e liña di WhatsApp di Fundacion Respetami, y nos lo publica e portret aki ariba Facebook page di Respetami. Nos a un portret caba a drenta, nos lo publica tur eigenlijk dia 21, anto e ora a base di cantidad di likes y shares e ora e premio nan lo wordo saca dia 24. Dus nos ta invita e comunidad henter, bisti na blauw, pero vocifera kiko, pa kiko pa bo eigenlijk proteccion di mucha ta importante.